Haimena je tingchu ma i, zai haimena je kelum. Namai kena keu hezie seruk tingkum 2024, dam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District Haflong, Lodiram ge nzenai kena keu hezie mengeu tingkum 2024 hemamai ge, Zeliangrong Heraka Golden Jubilee Celebration hengi chube ge, Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam gu Chief Minister wang ra hangge changlak tibe ziegene, NCHAC District gu Chief Executive Member CEM Debolal Gorlosa ne wangpui gai de lei, Chief Guest chang zeu ze kacheu de lei. Zai chige NCHAC gu Chief Executive Member CEM Debolal Gorlosa ne Zeliangrong Heraka Golden Jubilee Celebration kahangibe letpat kai, zaine nchu sum ze du letpat kai de lei ze kacheu de lei. Zai kahangibe bam ge ziemmena publicme ramme ze du mina chang changme wang gai, zaine pebâm kechâm châm zaine state kechâm châm gene du hesang chang ze kahangibe ge mina gekie ze wang gai de lei ze kacheu lei. Zaine chige kahangibe inauguration letpatbe hige mina hangkat katne stage ge chu ze sam petâu dibe zaine pemi hungbe ramme ze du misongga ze sakeu lei. Zai chige CEM Debolal Gorlosa ne du anui Zeliangrongme hangge sam petâu dibe ramme misongga ze sakeu lei. Zai chige acheu ze sa ze, hekua English mei Hindi mei a mekang kang gene tat ze ketei dau dui lei, kagene anui Zeliangrongme gu telung sie, hera sie, anui kuâ zaine anui paipau ni tew'ngga ndi na ngau dai ra hangge hung lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui Zeliangrongme gu telung sie, hera sie, anui kuâ zaine anui paipau ni ramme ze tei ntibrip ze tei bam ra hangge rang gai de lei. Zaine chuna ngi te ze bambe Zeliangrong Heraka Golden Jubilee ze du peize mâ du kenambe ga ze i ne ze ngi luai chi le ra hangge du CEM Debolal Gorlosa ne recha gaibe sam ze du peichang gai de lei. Zaine North East State Nagaland Dimapur gu Commissioner of Police ne sa ze, Nagaland Dimapur hechaiki ge auto rickshaw teime ramme dage wang dai rabe kezingkeu hezie kat gene seu ze display card ngga di na tei ra hangge peita gu de lei, lock tew nu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Nagaland Dimapur hechaiki ge auto rickshaw kakereime ramme chi ra hangge, auto rickshaw kakereime ramme zaine pampaume ramme ne ai auto rickshaw gu display card system teleu ra hangge kanang nangbe documents ramme ze Dimapur DCP office taki ge teiwang gai ra lei ze acheu lei. Zaine Commissioner ne sa ze ai auto rickshaw gu display card system teleu ra hangge nalangbe mai ze wang dai rabe kena keu zie 29 mai lei ze kacheu de lei. Chipau changna Nagaland Dimapur hechaiki ge auto rickshaw kakereime ramme dage display card ngga di na kerei ra hangge ngau ta gu de lei, lock tew nu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio benai pe gu counterpart Doctor Himanta Biswa Sarma Assam gu Chief Minister nzenai kena keu hezie mengeu hemamai ge Guwahati Assam Chief Minister Office taki gene ngau hedau ze ngua kampau lei ze kacheu lei. Zai chige Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio benai pe gu counterpart Doctor Himanta Biswa Sarma Assam gu Chief Minister, Assam Chief Minister Office Guwahati gene ngau hedau ze ngua kampaube ge North East State ge dichu ze nto chu rabe lam ge ngua kampau lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge student leisiname ramme bamme leine chi ra hangge exam ting ge chiting hega mbai pie ze raube nîmpat lei dizai na tingkum kum chum bang gu zaine kecharangkâng lak kereu nzu gu lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze examination gu question paper leak tewpat lei dizai na tingkum kereu kebang ge bang gu zaine kecharangkâng crore kereu nzu gu lei ze kacheu de lei. Zai aize nzenai kena keu hezie mengeu hemamai ge Assam State gu Legislative Assembly budget session bambe ge Assam Public Examination Bill gene kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram North East State bebâm kechâm châm ge gari tiebe tesau bam railway station ramme teleumi wang dai ra hang redevelop tew ra hangge kecharangkâng crore 10,369 pat ku lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage Assam Udalguri gu gari tiebe tesau bam railway station ze du redevelop teleumi wang dai ra hangge kecharangkâng crore 14 ze lak 31 pat ku lei ze kacheu de lei. Zai aize Indiaram gu henai kum tingkum 2024 gene 25 tat hang dai rabe gu interim budget bambe gene railway infrastructure project hangge kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zai aipau ze Amrit Bharat Station Scheme, ABSS gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge Assam Public Service Commission, APSC gu Combined Competitive Exam, CCE, tattibe tingkum 2023 gu exam kaineime leine hangge application peiwang ra hangge pehî, namai kena keu hezie seruk dam mai hegî, nchat mengeu riâ la rei lei ze acheu de lei. Chipau ziegene nangnui gu application peiwang ra hangge raw helak ting ze nangnui gu mobile gene du, laptop gene du, zaine computer gene du, APSC dot kai lu ze NIC.IN ge nangnui gut lu ze nangnui gu application ze peiwang dui rei lei ze acheu de lei namai hegî nchat mengeu lungge. Zai APSCme ne namai lut ge exam kai rabe ge vacancies tabam kanrobe department kecham chambe lam gene Assam Civil Services zaine Assam Police Services lam gene 235 le kai lei ze kacheu de lei. Zaine preliminary exam ze wang dai rabe kezingkeu hezie 17 henai kum tingkum 2024 ge bam gu, zaine main examination za wang dai rabe ncheukeu benai ndikeu lungge bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze North East State be bam kecham cham, Arunachal Pradesh, West Bengal, Sikkim, Assam, Meghalaya, Nagaland, Mizoram, Manipur zaine Tripura ge tingrui ze kebun keube ze nchunai kena keu hezie sena sum mai riâ ndu gu rei lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu centreme ne nzenai hemamai ge sa ze Indiaram ge tattibe tingkum 2023 ndikeu hezie 1 gene henai kum tingkum 2024 keriekeu hezie 31 lungge tingtie ge PAN card benai Aadhaar card link tew makme link tewbe gene kecharangkâng fees crore 602 ngau chang lei ze Lok Sabha ge samkak ze raw gai de lei. Zai Minister of State for Finance Pankaj Chaudhary ne sa ze Indiaram ge PAN card benai Aadhaar card link tew makbe gene PAN card teitatew dau lak tibe tattibe keriekeu hezie 29 riâ kechangbe ge mina crore 11 ze lakh 48 la rei lei ze kacheu de lei. Zaine Central Chile ge hênamkang hemi taube gene ziemmename bambe heki chang riâ rutuâ ndi, zaine chuna ziemmena chai chang dibe ze du mina hangriak 99 chai chang de lei ze acheu, zai chuna riâ chang ze ziemmename ramme tat kai dibe bam chi ta dibe mina hai riâ la rei lei ze acheu de lei. Zaine Chile kedei gu President Gabriel Boric ne Central Chile ze emergency state de lei ze declaration pei ze rangba gai, zaine nting ra hangge du warning pei gai de lei. Zaine Pakistan kedei ge election bam rabe suagene Balochistan Noshki District kacheube bam ge tattibe ntak mai ge Election Commissions of Pakistan, ECP office taki tai ge bomb puakpat kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chige bomb puakpatbe gene mi du hezam ze kechai ba ngga lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan kedei ge general election bam rabe ze wang dai rabe kena keu hezie 8 ba mai ge bam gu de lei ze kacheu de lei. Zaine nzenai hemamai ge du North West Pakistan Police Station ge hênamkia sipaime ramme ne police sipaime ramme je kanggibe gene police officers mina hang 10 chai di zaine mina hang serukme kahezam de lei ze kacheu de lei. Aigene namai kena keu hezie 6, tingkum 2024 dam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.